Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 2 tarík Januari 2025, bicibbaror hóbor, RC News. Hóboror surki. Noiya bosórot mazé Rohingya ókkolor mosláre hól goríbolla Bangladecóre aroz rifuzi ókkolor. Mog bagi ar militari tará beggún bái bái, kudale buk tane de honodin fit no tane. Añcthuwa tonzimor aroz, ziyólot mazé bekusuri gola ijje de manúic ókkolore eri dibar. Mog bagi adda militarir hámlat mazé musolman ókkol beci perecan. Hóboror tofsir. Noiya bosórot mazé rifuzi ókkol nizor wotonot mazé zai faribólla buli ehónor woktot mazé ontorborti sorkarore rifuzi ókkole aroz gorí hoiyé de yián zana giyé. Ar rifuzi ókkololla ham goróiya zimmadari faiyé de Wali Rahmane ehónor woktot mazé rifuzi ókkol nizor decót mazé wapes cántir sáte zai faribólla buli ham ókkol cúru goijjé de dahá giyé. 2025ot mazé rifuzi ókkolore nizor decót fatháibolla ar rifuzi ókkole cánti faibolla buli musolsol ham gorí zadde dahá giyé. Noiya bosórot mazé hom az hom añáráre añárár decánot mazé loizai do, añára tuáñráttu beci dhoóñr zinis dabi gorídde no, nizor dec hoóde yián, nizor woton, nizor wotonottu añáráre bolazurir sáte mari dóri tuáñrár decót mazé fathái diyé de, añára honókkan kosúr no gorí, furá duniyaiye zane, furá duniyaiye deikké añáráre hodún jenosaid ókkol goijjé. E jenosaid iínoré añára fes goríyene nizor baf maa háraiyene, nizor dec hárai, nizor wotonor meçi félaiyene añára tuáñrár decót mazé bocóti gorídde. Añára tuáñráttu beci dhoóñr zinis dabi gorídde no, añáráre añárár decánot mazé cántir sáte añáráre fathái do, añára yián tuáñráttu acá gorír buli rifuzi kemsottu ontorborti sorkarore aroz goijjé de yián zana giyé. Yián óiye de Muhammad Idrisor riport. Mog bagi ar militari tará añárálla buli honókkan faida dede endilla ham no goríbo buli grounottu ARSAr bein ókkole hoiyé de zana giyé. ARSAr bein de aró mesal diyé de, kudale honódin fit no tane, kudale buk tane de. Añára zodi eccót bálai goilleyó añárálla buli taráttu fet no furibó. Zendilla militariye zulum goijjíl, héndilla ehónor woktot Mog bagiye zulum gorédde. Zodi tará bái bái noóito, militarittu Arkanor kessú hissá ókkolore azad gorí Mog bagiye ehónor woktot mazé musolman ókkolore azadi dito, musolman ókkolore cántir rakíto, kintu manúic ókkolore ódode agor dhíkka zai zulum gorédde iínottu ki buzá za, kudale buk tane de, fit honódin no tane, yián buzá zane buli hoi ARSAr bein ókkole hoiyé de zana giyé. Ehónor woktot mazé Mog bagi ar militari honó forók nái, ze zeddúrottu fare eddúr komzur ókkolore nise félaibolla saá de, uormikká tulibólla no saá. Ehótalla nizor decánot nizottú táa foribó, nize azad gorí nizor decoré luwa foribó. Nizor hókumot zotodin banai no fare, etodin foriyar tole dukkót táa foribó buli hoi ARSAr bein ókkole hoiyé. Yián óiye de grounor riport. Añcthuwa tonzime Arkanot mazé ehónor woktot zedúggun niki manúic ókkol ziyólot asé ar 2021ot mazé NLD partir hókumotore tobá gorí militariye bekanuni hókumot átot loi dec soladde hítara e woktot mazé zedúggun niki manúic ókkol ziyólot di raikké, hé manúic iínore azad gorí dibolla buli añcthuwa tonzimottu aroz gorí hoiyé de zana giyé. Manúic ókkolore bekusuri zulum ókkol gorédde iín, honó kusúr sára aam manúic ókkolore ziyólot diyé de, héndilla manúic ókkolor foribarottú yó aroz goijjé de zana giyé. Manúic ókkol nizor górot accíl ótoba tará hórtalot mazé camil óil ótoba decót mazé dhimokresi hótom gorí félle de militarir hílaf andolon goijjíl, héndilla manúic ókkolóre dóri dóri loizaiyéne 3-4 bosór foijjonti tará ziyólot raikké dé iínoré hámaká ei 2025 noiya bosórot mazé taráre azadi gorí do, ar azadi gorí nodedde óito gilé háñtiyar dóijje dé dhái ókkol lagatar endilla hámla ókkol military loi goríbou, zetodin nizor dabi tuáñra mani nóolo, etodin añára tuáñrar loi mukabela goijjúm, ar noóile añárár dabi ziín asé iínoré tuáñráttu mana foribóu bóli hoói añcthuwa tonzime hoiyé dé yían zana giyé. Fúañti fúañti zedúggún néki bekusúri manúic ókkol tará bon gorí raikké híinoré yó eri dibollá bóli hoiyé dé yían zana giyé. Yían óilde Khit Midiyar report. Arkanor bout zaga ókkolot mazé Mog bagi edda militaryr dormiyanot mazé hámla ódde asé. Hámlat mazé Musolman ókkolóre nicána banaiyéne guli ókkol maredde endilla hóbor faa giyé. Musolman ókkol zaga bozaga tonkitot mazé asé dé endilla hóbor hodún zana giyé. Giyéde kessú thaimot mazé Aikkafor ilakat mazé Mog bagi edda militaryr dormiyanot mazé zurdar hámla ókkol óiye. Hámlat mazé Musolman ókkol becá-becí tonkitot accíl bóli hoiyéne Aikkafottú ekzone hoiyé dé yían zana giyé. Aikkafor IDP camp ar oinno zaga ókkolot asé dé manúic ókkol taráttu decór hókumote facility ókkol lofélai dé tolla bóli tará oinno zagat mazé dái zai nofarér, IDP campot toitta Allar uore bórosa goríyene zibon gorá forér, ar taráre mailleyó dóilleyó honó mikká zaibollá rasta nai dé tolla Allar uore towakkol goríyene honó boitta cáda zindigi gorédde manúic ókkolóre zai zulúm gorédde iín boddac nuaiyér bóli Aikkafottú hoiyé dé yían zana giyé. Aikkafor Musolman ókkol ohónor woktót mazé zaga bozaga kessú kessú híssat mazé dái zaileyó ódode Mog bagi edda militaryr dormiyani larái hámlat mazé cíkar ór bóli Aikkafottú bout sinta zahir gorí hoiyé. Ohónor woktót mazé Mog bagi edda militaryr dormiyanot zurdar hámla ókkol ódde tolla bóli manúic ókkolottú becá-becí hóuf ókkol foida ór bóli manúic ókkole sinta zahir gorí hoiyé. Nizor woton sári oinno decót mazé yó zaibollá bála nolagér, ar endilla ekkán rasta yó nái nizor decoré eri diyéne homas kom nizor zindegi basaibólla bóli ekkán zagat zai sáhara loibóu dé endilla woton ó nái, éhotolla bóli oinno zagat zaiyéne manúic ókkol Torkiyot óibollá rasta nai dé etolla manúic ókkolottú becá-becí sinta óiye bóli Aikkafottú sinta zahir gorí hoiyé. Yían óilde nam zahir gorá nozar Aikkafottú diyé dé report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onora saiyó dé yíanot mazé tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.